Awle, hun intep tak kara hun pekin kan zuk um a, lawmthu ka zuk hril ni sien la. Hi ieng leia hung ngir am ka na ti in hriet ka ring naw a. Jiribam Presbytery hminga hung ngir ka ni a. Rawngbawlna kan hei lut ve dek dek ti ngei te thaw chan ve a. Vawisuna inthla liem mek Reverend Rosungsiena te hnung kan hung zuina hin sulhnung ropui tak tak le ngainung um tak tak chan chel mi maksan pek a. Vawisun hin inzawt ding ni lang chu kan zawt seng naw ding a nih. Amiruokchu Jiribam Presbytery a maksan hai khawma kan theinghil ngai naw a. Kan hriet zing a nih ti kha mi zuk hre pek inla nuom um ka ti leiin hun ka zuk lak a nih a. Nakie khan Secretariat report khan a hril ta, 1991, 96, kum 6 sung zet Jiribam Presbytery a mi lo awp a. A chanchin hi vawisun ni chen na kawra la lut a. Hi hril ding tam tak a um a nih, kan ngaina hle a nih. Khangbor le Sub Headquarter Jiribam-a vawisun tu darkar hin sunna hun an lo hmang a nih ti kha mi zuk hrepui inla nuom um ka zuk ti bawk a. Hi Presbytery hmingin puon inkhumna hung nei ka ta, ka hun ka hmang zona a ni ding a nih, ka lawm e. Keini hi Meghalaya East Presbytery kan ni a. Meghalaya khuo hma chun Meghalaya District tia ko a ni a. Amiruokchu 2001 a inthawk khan Meghalaya East Presbytery ti le Meghalaya West Presbytery tiin koin a um a, 2001 khan tuta ei sun zing Rosungsiena te in hawngna a hung nei a. Ama le ruolin ei hotu ei lo Reverend D. Runhul le an hung a. Ama hin hawngna a hung nei a, chun ka hung zing lai hin kan pro-pastor hung sien la. Chun Meghalaya East Presbytery khawma kan inpha hle a, kan ngaina hle a nih ti entirnan kan support inthumna nei kan ta chu kan hmang zona ni a tih. Le tuhin Delhi City Church in a bul hung ṭan nawk an ta, chu zoa Guwahati City Church ning a ta, Markolin Sub Headquarter in hung zawm an ta, chu zoa Rengkai ICI kohran an hung zawm ding a nih. Tuhin Delhi City Church. ICI kohran hin khawpui kohran tia recognize a ko hlak pahni a um a. Chu chu Delhi ICI kohran le Guwahati City Church a nih. Chu kohran pahni aiawha ngir hi Pastor Ramchawilo Varte, RC Varte ka nih. Vawituk khan an pastor hai vein an hung ko a. Pu Rosungsiena te an inpam thu le kohran hminga thangsuo puon inkhumtir dinga hun lo la dingin an hung hril a. Kohran pahni aiawha ngir ka ni leiin a hun a sawt nawna dingin inpamna thu le puon inkhumna thu ka hril kha a pahni aiaw a ni nghal a nih ti kha mi lo pawm pek inla. Pu Rosungsiena te hi ICI kohrana Evangelism Secretary a ni lai. Ama tuhin chu Evangelism chu Ministry ti an ta. Evangelism Secretary a ni lai 2013 khan Delhi kohran le Guwahati kohran khu ama ṭhuoina hnuoia a pieng ve ve a nih. Chuleiin chun nasa takin kohran haiin an ngaina em em a, an inpam em em bawk a. Hi remchang takin tuta ṭum hin anni pastor le chairman hai hung thei naw hai sien la khawm, chu kohran pahni aiawha puon inkhum dinga an mi hung ti ruol ruol chun a kohran member ve ve an lo um hlak el a, remchang khawp el a. Guwahati haiin an hung hril hmasa ni leiin Guwahati aiawin khum hmasa kan ta. Chu zoa chun Delhi aiawin kan inkhum ding a nih. Vawisuna hi taka kohran aiawa puon inkhumtu dinghai hi Pu Rosuma ruolnu le a nauhai hin an hriet chieng chieng naw ding uma ka hriet le an hril met ka nuom a. Lunginsiet takin Upa Lalremthang Hmar lai hin hung ngir pek sien la. Chun Alan V Sinate ka chang tieng hin hung ngir bawk sien la. Hi Guwahati pastor le kohran upahai an call lai chun Guwahati kohran hminga puon inkhum ding hin an member ngei um a nih ti an hriet der naw a. Upa Lalremthang Hmar hi Upa Sumthoma makpa Irene pasal a nih a. Sinthawna tieng panga Punjab and Sind Bank-a AGM niin North East India a lien tak a ni tuhin. Mak takin zani khan driver a hung ko a, an hung pick up a. Christian, Sima Christian School tul taka Pu Chaltawna building khun Churachandpur-a dingin branch an hawng ding a nih. Punjab and Sind Bank. Chu chu taka ding chun ṭawngṭaina nei dingin a mi hung ko a. Ka zu ṭawngṭai a. Ka hriet lo leiin, vawizan khan zan khawvarin sun Prayer Mountain-a ṭawngṭai hun a hmang a, ama thlarau mi tak Pathien thua thlarau a inpaw tak kan ni a. E hi kohran hmingin puon inkhum ding a na. Ei pastor le kohran upahai ieng am an hriet naw nih. Kum lai pahniin Guwahati hmingin puon inkhum ding a nih ka ti a. A hung tlan vang vang a. A remchang khawp el a nih. Lang thu met lang Delhi ai khum aw thei a nih. Amiruokchu present-a Delhi Local Committee member ni bawk le Delhi ICI kohran khawtlang tienga an inṭhuoina Bethesda Social Service Wing-a an chairman Alan V Sinate a um bawk a. Ama hi Delhi ICI kohran ṭantira ṭhalai chairman hmasa tak a na. Upa Lalremthang hi Delhi ICI kohrana kohran upa thlang hmasa tak a ni bawk a nih. Chuongchun tuhin Guwahati-a um a, hi remchang takin kan hang intuok hi lawm a um khawp el a, remchangna hang chawbat taka April thla khin Punjab and Sind Bank Churachandpur branch an hawng ding a na. Ngaiven seng ei tiu a, ei mi le sa le eini tribal mi ngei hotu lien tak a nina hnuoia bank thar ei nei ding a ni leiin ngaiven ei tiu, ṭawngṭaipui ei tiu ti chu kan hril sa ni sien la. Chu anga kohran a nina, Delhi le Guwahati-a kohran a nina ṭha tak nei ve vein an kohran aiawin puon inkhumna kan hang ṭhang thei ding hi remchang Pathienin a mi ruot pek a, ei ngai a nih, ei lawm hle a nih ti chu kan hril ni raw se. Tuhin Guwahati kohran khawpui hmingin an chairman Upa T Varte le an pastor le an secretary Reverend Varsanglu a hmingin inkhum kan ta. Chun Delhi hmingin an pastor, an chairman Upa VL Renga le an pastor Reverend Khangtin Ai aiawin Alan le kan inkhum ding a nih. Rawngbawlna Thangsuo, Delhi ICI kohranin Thangsuo, Chimen Sawmawna le ngaina, puon an khum che, Guwahati, oh, Guwahati. Delhi ICI kohranin Thangsuo puon an khum che a nih. Ei hotu ditum tak Reverend Rosum Sinate hi Cachar-a DS-in thawa kum 5 lai an um lai khan Hmarkhawlien Sub Headquarter kohrana hin an um a na. Vawisun hieng anga chungtieng an lawisan thu an lo hriet hin an sun em emin an ngaina em em el a. Taksan an hung phak naw leiin a ruong hi Thangsuo puona tuom an nuom leiin mi lo hang tuom pek dinga an ti angin Reverend Lalnghinglova le tuhin Hmarkhawlien ICI Sub Headquarter kohran hmingin puon intuom kan ta, kan hun kan hmang zo a nih. Ka mani a lo khum mek lai. Thu tlawmte thu hma angin ka hril nuom leiin ka lo ngir nghal ni sien. Hun ṭha tak pekin ka um a, lawmthu ka hril a. Rengkai ICI kohran hminga hung ngir ka ni a. Reverend Rosum Sinate hi kan pastor a na. Kan ngaina em em a. A pension hnungin taksa hrisel naw, kum 10 tak kumin Harsa ti hle sien la khawm ṭhahnemngai taka Rengkai ICI kohran, khawvela ICI um po po hai laia kohran tamna tak kan na. A mi hung enkawl a na. A sawl khawp el a. Kar chang lem chu lungsiet um taka um chang khawm a um a. Ṭhahnem a ngai si a. Mithi vui ding khawma keiin thlanmuol a tlung zo naw pha le, ro pastor pa Activa-in a phur veng veng a, a mithi ruong khawm zui ve thei lo a, chuong anga mithi khawm a vui hlak a nih a. Chuong anga harsa tak puma Rengkai ICI kohran a mi lo enkawl a. Hieng anga vawisun a ruong vui thlak dinga ei um el ta hi inpam um kan ti bek bek a, kan ngaina bawk a. Chuleiin chun a ruong hi kan thei ve tawk. Thangsuo puon hei khum inlang kan nuom a. A bik takin kei lem chun ka ngaina em em a, ka rawngbawlpui ni bakah ka school naupang laia senior tak a na, kum sung hi. Chuleiin chun ka ngaina em em a na. Vawisun a ruong vui liem dinga um el ta hi inpam a um a. Lalpa rawng ṭhahnemngai taka a dam lai ni po po hmang zo a. Hieng anga a rawng ei bawl Pathien chun lawm takin a lo welcome ding a nih ti chu hril sa hang sie ta inla. A ruong hi vawisun hin rat naw tak le chau tak ni hnungin vui inla khawm ropui takin chung tieng khin a lawi a nih ti hi vawisun ni hin ei puong nuom a nih. Le kan local secretary Upa N. Hmingsang Zote hung sien la. Ngainat suklangna in Thangsuo puon a ruong hei khum kan ta, kan hun kan hmang zo a ni ding a nih. Ei zo bang kha. Tuhin Rengkai Gilgal ICI local le Rengkai Gilgal a NPT han hun hung hlang an ta. Chu zo chun Darngawn Laibung hai in hung la zawm nawk an ta. Chu Darngawn Laibung hai lak zo a Green Valley Welfare Committee hi laia Vengbuka mi an hung lak zawm ding a nih. Tuhin hun ko nghak ni raw se. Hun inpek tak kha, one love story, hun a mi lo pek a, lawmthu ka zuk hril a. Keini Rengkai Gilgal ICI kohran chun Tuithaphai sunga rawngbawltu pastor hai khawm mi lo chansan. Ei phak theina chin china chu rawngbawlna sin eini khawm anni inzana le anni ei hriet zingna entirna in Thangsuo puon ei khum ei tih ti zin resolution a kan nei a. Chu dungzui chun vawisun hi rawngbawltu ropui tak el D. Rosung a fam changna nia hin hieng anga rawngbawlna hi keini khawm thaw ve kan nuom a. Chun la kei ta Rengkai tieng an hril ang khan 2015 khan intum kan suok a, intum kan suokna khan ama hi Rengkai Vengpui tieng le Gilgal tieng panga khan awptu pastor sin a thaw a. Chuleiin chun awptu pastor sin a thaw sung khan Gilgal tieng pang khawm hun neitu ding, rawngbawltu ding hai hi ama inrawina hnuoia iengkim ngaituo le buotsaiin a um hlak a. Chuleiin inthawk taka Gilgal ICI kohran le khang anga rawngbawl hmun khat kan nina hin kan pam em em a, chuleiin vawisun ni hin ama kan inpamna le kan hriet zingna in local committee in Thangsuo puon a ruong inkhum kan nuom a, upa hai hung inla, Upa Thangkhumloi le Upa Rosang. an inkhum lai zingin, Gilgal unit-a NPT department-in ei hotu tak hieng anga fam a mi changsan hi eini khawmin ei inzana le ei hriet zingna intirnain Thangsuo puon inkhumna nei ve ngei tiu tiin dawta chu leiin vawisun ni hin hi local tieng pang an inkhum zo huna, inkhumna hung nei kan ta chu kan hun hmang zona a hung ni ding a nih. Hmasan, Pu Conductor-in vawisuna inthla mek Reverend Rosung Sinate inthlakna huna laibunghai hun chang dinga kan hnina a mi pek leiin a hmasan conductor chunga lawmthu ka hril hmasa ni sien. Vawisun hin ei hmangai em em Reverend Rosung Sinate a hnuoi silfen hlip thla van kona changa a hrat lai le a vanglai hun po poa ama ta dinga rongbawltu Pathien kuoma nawina ni inthla dinga hung hai po po laibungin mimal malin chibai buk cheu kan nuom a chu mipui hieng zozai chibai inbuk seng a ni naw lo hin ka kut changtieng ei phar ka ta, in renga chibai ka bukna cheu in ka kut changtieng ei phar ni raw se. Vawisun hin, vawisuna inthla mek Reverend Rosung Sinate hai inruoina hnuoia Sielmat khuo sunga hin kum iemani zat liem ta inthok khan Pakhawng, Darngawn, Pahnam laibunghai inzawm khawm hi indinna lo ni a. Chutaka resolution an thlak tana chun in khata pa takin zan khat mi siem an lo tuok a ni chun tuta inthok chu inralna hi hmang ve ta hlak inla ṭhang a tih tiin vawisuna inthla mek Reverend Rosung Sinate hai inruoina hnuoia chu chu resolution chu lo thlak a ni a. Vawisun hi ama chunga a roreltuhai chunga hienga inralna hun nei zuk hmang el hi poi kan ti tak zet a. A mi maksanna laibung hai chu sunna thu chu vawisun mipui hung khawmhai hre dingin sunna thu kan hung puong a nih ti chu ka zuk hril ni sien la. Chutaka an lo rel ang chun cheng 5000 hin inral hlak ni sien tia an lo rel angin a nuhmei Pi Lalhmengzo tuin hung sukpek sien la chu ralna sum chu zuk peng kan ta, kan hun kan hmang zo ni nghal a tih, ka lawm e. Keini Green Valley Welfare and Development Committee hai, sel keini veng sunga thina chu kan lo um chun belin kan dal hlak a. Chu chu vawisun Pu Rosung Green Valley-a upa tak, ama hi ei ti ang khan chunga ṭawng bek bek ni naw sien khawm harsat mi dam naw iemani um khawma kan taima em em el. Kan chang hi kan inro em em a nih ti chu kan zuk puong ni sien la. Tuhin kan Assistant Secretary Lalruotlien Leiri le Lalbuotsai Biate haiin hung chawi hai sien la, bel inhlanna nei kan ta. Chu chu kan hun kan hmang zona a ni ding a na. Hi Green Valley-a siet kan tuokna mi hung sunpuituhai po po in rengin lawm um kan tia, lawmthu kan hang hril naw tia in renga chunga. Tuhin kan tuorpui zie inentirnan bel kan inhlan ni sien la. Eini ruol ṭha inzawm khawm, harsat laia inman vawng kan ni leiin kan inngaina khawp el a. Ama khawm high school kai lai le harsat lai hai thuna chu nei nei bik mang lo, a nuhmei nei ding khawma nei nei mang lo, ruol danghai mi ringa ṭhang lana kan inngaina khawp el a, ka thu lem chu Pathien zarin a sel tak ngai lo a. A naunu khawm hi, ei naunu ka hang ti a. I ti le, i ti ang ang mi request chu ka pawm el ding a ni naw maw ta. Sikula harsatna ka nei a. Hostel 100 lai naupang kan nei si leiin hostel zu ṭhangpui raw se ka ti a. Ram danga tir suok ka nuom naw a, chu i ti chu ka sel nuom si naw a. Evelyn kha kum khat zet kan hostel-a zuk thawkpui a. Chuong khawp chun innel. Chun Doctor Lalhmingthang lem chun ei nuhmeihai ei nei seng pha khawmin ei ruong ei huot ding, ei ke ei khai ding, ei chowki, ei zang, ei nakru ti hai khawm kha ei hmang vawng ding mi ti pek a, mi 11 kan na. Chuong khawp chun inruol ṭhain kan harsat ni khaw chun kan inngai thei khawp el a, dik dik chun. Ana chu tun chu Pathien zara khawsa thei tak tak dam kan hung um tak lei hin. Hi vawisun khawm ruol cham 11 lai chun a mi thisan pali an um tak lei hin. Kan nu ṭhangin hung hai sien la, ei ralna ding bel kha hung zawn hai sien la. A pasal thi ta sa hai kha a zawn chu kan ṭhang el ta naw chun dam naw le ral kanga inral kan ni tak leiin harsa kan ti tak khawp el a. Chun em zo khawm hung suok sien la, i ruolhaiin a mangam thal tu chenna kungul ro roin. Ei monu, ei nauhai, ei ui, ei ar, ei bawng ti ngam thal hai kan ni lei khan, chibai an nuom ding chen leiin hi lai hin peng an ti che a. Chutaka chun in pa le in lainatna thisena inzawm ni si lo, hmangaina inzawm hai khan ralna an inhlan ding che ni. Chun a raltuhai chu zuk tiem lang ka ti, 11 kan na. Lalremthang Tusing damnaw leiin hung thei lo. Lalroleng Tusing damnaw leia hung thei lo. Muolmiliem Santa Lalngaium Saikot. Muolmiliem Santa Phaizothang Muolbem, Lala Khawbung Aizawl, Reverend Lalremsang Varte, khuoa Tripura, min zin sana, mi phone a chu ṭhang thei ve naw ni. Ṭhang sien hi lai hin a ṭhung ve thei ding khan a, a rawngbawlpui. Chu zo chun, Reverend Zoramthang Zinam Valley a zu um bawk a. Kan ruolhai hi kan harsat laia inngai kan ni lei khan kan inhmangai fe tel a. Kan ṭulna kha nuhmei man 400 ni lai khan 400 khawm ei nei zo naw khawp el a. Chu lai chun cheng 40 sengin kan inthawpui a, kan nuhmeihai man hi kan inpek pek mual lei hin pungul ro khawm hin, Reverend Rosung hin a nuhmei lungawi naw sien chu pungul ro in a mak man tung a ta, kan mak el ngam khawp a inruol ṭha kan. Chuleiin chun vawisuna kan inralna khawm hi ropui naw hle sien khawm an pa aia a ngaina dingin Lalhnemzo Kawla Lalpa hming thienghlimin a ruol hluihai le harsat laia a ruolhaiin kan ralna hi mi pawm pek dingin Isu hmingin kan hei ngen ni raw se. Kan lawm e. Awle, mi hmal thil ni sien la khawm, sawlai Imphal RIMS Hospital-a lo enkaitu ka nina zarin inthlahrung hle sien khawm, hi hun hi ka hung hni ram a nih. RIMS Hospital-a natna inrik taka um lai, a ṭawngbau min hnetu em em vawisunin mipuihai hang hre ve inla ka nuom a. Chuhai chu drip an khai lai khawma na ti em em a um laia ṭawnghai a nia. Chu chu hi hi a nih. La tleirawl nawk lang chu aw, rawngbawl tak tak ding chu, a ti a. Chu el chau chu ni loin a naupa Pastor Darte kuoma, Darte, i sinthaw hi sin po po a, sin ropui tak a nih, ti thuhai hin a mi hne bek bek a nih. Ama ka ngaihlut zie suklangnain kei khawma puon hung ka ta. Chun Guwahati-a ka pa khawma H.K. Vunga-in mi lo inkhum pek rawh ti le inkhum ka ta. Chun Assam Hill Presbytery Vice Chairman Upa Laikun Hmar aiawin kan khum bawk ding a nih. Pro Pastor Samuel Rupzau hung sien la, chun hun kan hmang zo a nih. Late Upa Hranglenkhum a nauhai kan ni a. Hi ka pate raltuoi po po le a nauhai, a sanghai, a nuhmeihai, a maksanghai, mi sunpuituhai, Isu Krista hmingin in rengin chibai ka buk cheu. Ka pate hi mi ṭawng tlawm tak a ni thuhai khawm ei hang hriet a, ei ngai a. Chu khawm chu ni sien hi hun pek a khang hi kan thlarunga inneitu tieng nga hai chu zai lo daw ding ni awm tak a ni a chu, lo thei lo a kan ngai leng ka hung ngir a nih a. San chu kei hi ka zun ka ek, ka du zawng ka fak dinghai iengkhawm ka la thaw thei hma, ka pate hin mi dawn thei, mi kei thei kan leiin. Ama khawm ei mi ngaina tu ta tu. Phone hai hmangin a dam thar hung khawma phone-a mi biek hi a rawl dam thei ta lo a, ei hriet ngai naw lai, a dam nawk naw le. Hriet an tak khawp el a, a hung hriet vang vang ni ti hospital-a ka um e ti hung phone a. Inrang deuin kan vengin kan tlan kai a. Lam chu kan ring nek khan har deu khan kan hang hmu khan. Pate, i dam lai khawma hriet an tak a na, thil nuom i nei le ka nute hung phone chu hlak rawh ti chenin khang khan kan hung ta. San chu chin laia mi dawnhai khawm ngai vawng vawngna sawt tak mi ta ang neihai kha ka ngaituo. Ngir lo thei lo kan ngai. Ka mi dawn lai hai khawm hi khawmawia. Pastor Sirema Shillong-a tuta um le, tuta ka patehai hi, ka nuhai le kan huon khawmawia khun ṭawngṭaina in puontehai keiin an ṭawngṭai hlak a. Chu huna chun vawisun ni chena, a thi chena a rawng ei bawl pa le chu huna chu tuok an ni ti khawm chu, ka nuhai ka pahai thuhrilna ka hriet a ni. Kei chu naupang naute chite a mi dawn ka na, thil sawmna ka hriet zo ka zuk hril ni sien. Chun, ka zuk hril nuom chu, ka pate hi kan nu kan pahai um ta naw hnunga an lungdaw ding ni sien thil insung kan ngaituohai kan zuk hrilin, ka tak puin sien ma tan khawm khawmawia, kohai lungrelpuiin lungdaw iengkim a mi relpui a, kan la daw hman khan hienga mual a mi hang liemsan hi kan la thlak hlak le le kan tuor hle ti kan hriet a. Chuhai chu tawi tin, kan khawsak danhai, kan chin lai hunhai le kan hril ni sien la, hi a upa le Upa Hranglenkhum a nauhai tia hin Muolnuom tieng kan puhai Chawngbawihai u reng khawm insiem ro ka tan hung a, khawmawia Ramlawrthanghai u reng khawm insiem ro kan ta kan tuhai an hung bawk a, hung suok hai sien, keini u reng upa tak le khawmawi tienga mohai le, kan hung a, kan thaw dinghai chu hung khawm kan ta, chu kan hun kan hmang zo ning a tih. A tawp takin kan sanga chin tak le upa takin bel hi, inhlanna leng nei pek hai sien ka sanghan hang lai sien. Puon kha a mohaiin inkhumna nei bawk hai sien, a nauhai nei bawk hai sien, tuhai le sung tieng nei kan ta chu chu kan nei zo le kan hun kan hmang zo ni raw se. Le vawisun hin hi laia ngir ding khawmin kan siem naw a, amiruokchu dar 10 le minute 58 khan SP Runremthangin ka zawlpa nia, ka hung thei naw ding a nia, chuleiin chun ka hmingin ka thupuon mi lo inkhum pek la chun WhatsApp fe thlengin le thil ka hung type a, hi ngai hi program an nei lai ngei mi lo tiem pek rawh tia chu tuin ka hung tiem ding ni raw se. Kan khuo a sawt tak zet, kum 1996 April ni 1 khan Mission Promoter sin thaw ṭhenin kum 2000 khan Silmata kan insawn lut a. Taksa taka nu le pa hmu pha ka naw inlang khawm Reverend Rosung Sinate hin, hai nupa hin sa hung khaiin taksa le thlaraua tu hi maw ei nauhaiin nu le pa an nei ve ding tiin kan ṭawngṭai a, nangni kuo hi in inlang tlat leiin zawl dingin kan hung man cheu a nih, an hung ti a, phu naw kan inti si, kan lawm bawk si. Chuong hun lai chun kan quarter hluo chun counselling room siemin counselling kan nei hlak a nih. Chuleiin ei zawlhai ta dingin ieng ieng khawm ṭangkai theina ei nei nawh. Ei thaw ve thei sun chu naupanghai counselling neipui ei ta nel tiin home crusade kan nei ta a. Chu huna inthawk chun zawl tak takin kan um ṭan ta a nih. Pathienin kan nu le pa dinga a mi ruot pek a kan ngai hmak a nih. An nauhai popoin nu pa tiin an mi ko a. Keinin kan zawlpa hi pu tiin kan ko a. Kan zawlnu hi nu tiin kan ko ve thung a nih. Rawngbawltu ve ve kan ni lei hin midang inzawlhai angin kan intlawp zing thei naw sienkhawm, kan nu Hnemzo hi kan nauhai counsellor-in kan hmang a. Kei HP Runremthang hin ka zawlpa hi counsellor-in ka hmang ve thung a nih. A nat lai khawm bawi sawm lo, a thi huna khawm um lo a, kan nupa kan lo inzin suok hi chu kan khuo a sawt bek bek a nih. Kan chunga hin nur der naw ning ti chu a thuok tawpna taka a ṭawngbau a inthawk khawm khan kan ti thei a nih. Sienkhawm keini chu kan khuo a sawt tak zet a nih. Vairengte South-a inkhawm kan tin charin a thi thu kan hriet a, sutna hun sel kan hmang nghal a nih. Lal David angin a thlatuhai kuom tieng lo thaw ta sienkhawm, a hnunga ama rawngbawlna sunzawmtu ding Lalpan a tung ding ta leiin kan zawlnu Nu Hnemzo khawm thlamuong takin um raw se. Zawlhai kan nina angin kan zawlpa chunga hmangaina insutuhai popo chunga kan lungril popoin lawmthu kan hril bawk a nih. Reverend HP Runremthang hai nupa, Vairengte Mizoram on tour ti a nih. Tuhin ama aiawin ei thang raw se. Lekhanghai po khat, lekha hi laia ei hmu le ei lo inchik thei hai a nia. Ziek ṭhen pal dam ei um dim. Iengkhawm hung hril um naw lei khan ei sukkim ei hang ngai a nih. Le tuhin ei program a inziek ang khan hma tieng hei fe tum ei ta. Inneitu hun ding a ni a, inneitu hun hang pek ei ta. Chu zoa Pathien thu cha hriltu ding ei um zo pei ding ni sien la ṭhang a tih. Tuhin inneituhai hun ei pek rawh. A hmasa takin, vawisun a pa ral dinga hung khawmtuhai popo, a hmasan chibai kan buk che ni raw se. Lawmthu hrilna ding tam tak kan nei a. Chu hma chun a pa hi, a natna hi iem a ni ti khawm hi, a thi chena khawm doctor hai khawm an buoina ni rawp a. A natna hai dam hi tawite zuk suklang ka ta chun, ka nu khawm an tawite hril nuom ka nei a nih a ti leiin. Chu ka nu khawm zuk inken ka ta chun, ka nun hun a hmang zo huna ka pa in hla dit em em a nei a. A thi tawm chena khawm kan inngaitir hlak. Chu chu nunghak Gloria Kawlhringin a mi sak pek ding a nih ti khawm chu, chu chu kan hung hmang dan ding ka la zuk hril hmasa ni raw se. Ka pa hi ni khi khawm khan puongin an um ta. A dam naw chang kan hung hrietna chu February ni 24 kha nia. ICI Thalai General Conference um lai tak a nia. Ka sang le hin Thalai inkhawmpui dinga kan buoi khawp el a. Inrinni tuk khan doctor hi Doctor Biksang hi kan pan a, ama chun test ding a mi tia, kan hang test khan jaundice a nei a nih ti kan hung hmu suok a. Chu chu hi Pu Doctor Biksang khawmin, i ngai ang fang i ta, hung ṭha li ti ti ang khan keini khawm jaundice Mara ang chau chun kan la zuk ngai a. Chu chu amiruokchu ama hi kum 2000 a pension zo hlim 2025, 2015 spinal surgery kan thaw zo hnunga khan taksa lawn hai khawm i hrat ta lo reng kha nia. Institute-a i um a ni leiin insunga khawm hin a zuk chau met ti hai khawm hi a hriet thiem khawm an tak tawk a la umpui hai ta ding khawmin. Chu chu Nikita nung hril ang hai hotuhan ni 25, February ni 25 lana thu hrilna hun an pek kha. Kei khawma ana hril naw la, midang hril la, midang ta, midangin hlan sawng vat la, a hnai tawm nekin a tia. Chu ma khan hril ding khawm ka buotsai sa, vawng ka, ka hril ding a nia ta ka to sa la. Ang hril ngei a. Ei hotuhai, ei kan hung ting ang chung, Reverend Zathang Sing Zathang khawm hin a hmel chu ka zan a man an dik ta naw reng a ni, thuhril khawm khan a tia. Amiruokchu ama hi pasek tak a ni leiin, a na ti hai khawm hril mei mei lo a nih. Chu chu hung ṭha pei dinga kan ngai khan ni 28 khan, buhai khawm a hung du naw ṭan khan ni 28 khan Doctor Biksangin hospital hieng lai a hnai a mani in admit el ro ni ki chau si pala te ti le khan Zion Clinic-a kan in admit a. Hma hung sawn pei angin chun kan inhriet a. Ama khawm kha chung ta lo chau si ieng khawm a la um naw lei khan March ni 4-in kan hung suok nawk a. In kan hung tlung hnung khan bu khawm kha a fak pei naw lei khan bu fak naw na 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 chu taksa khawm a chau lum khai hi seng a. Ka a chau nawk lei khan a doctor chu taka mi Zion Clinic kan zuk phone nawk lei. Chu nawk el ro. Chun ama hi diabetes nei ni lei khan in ti ngai enkawl khawm kha harsa lei khan ṭhuoi nawk el ro a tia. Kan fe nawk a, amiruokchu kan fe nawk ding a nuom ta lo naw ni, hung ṭhuoi ro a ti ni a nuom ta naw a. A zinga khan dit tawkin kan thlem a. Chu chun kan fe thei hram a. Sawlai Zion Clinic-a kan um nawk khan hmasawn nekin chau ti kha kan pei kan hang hriet lei khan, sawlai kan um lai khan doctor pa hin a mi ko a. I pa hi ka en ka en a, acute liver failure a nih. Thaw dan ding a um ta naw ding bak hi hmunpui a fe pui inla khawm a thei chuong ta naw ding. Transplant a nih, liver transplant ti ding khawm a khum a i en chun chu, guarantee ei pek thei, an pek thei chuong naw ding ti khan a mi hril a. Chu chu tu khawm chu ka hril chuong naw a. Ka sang, kan sangnu nurse Delhi-a thawk a um a. Ama hi ni 13 khan a hung suok a. Chu chu hung suok zan zan chun RIMS tieng kan fe suok a. RIMS kan lut zan khawm hin ei pastor Nikita Joseph ni sien la, Reverend Nguldinglien hai ni sien la, chun Imphal sawlai Phairuma ṭhalai pawl ni sien la, HYA tieng pang khan hma an mi lakpui a. Ka thil hung hril hi a chanchin le lawmthu hrilna le ka hung kawp pei ding an ta. Hma an mi lakpui a, keini kan khat a kan zu thaw thei lo ding, keini chu kan inchung tawk ang a nih. Tlanna ding ding an mi tlanpui a, an mi thawpui zung zung a. Imphal kan fe khan dar 9 chen, dar 9 velin kan tlung a. Casualty-a test po po an mi zuk test pek zung zung a zana khan. Kan test zo khan dar 1 le chen ve, dar 2 vang an ward ta. Ward tieng kha an mi admit lut nghal a. Chuong chun RIMS-a kan zuk um a. RIMS-a kan um a. Test thei, test ding an ti po po kan test thei po po ti ding an um a. A bik takin chu laia lawmthu ka zuk hril nuom vawisun ni hung a. Pu Doctor Chaltonlien Amo, keini chun kan va hni khawm an naw, ieng khawm kan ti naw, ama ka pa chu a ngaina chu ni ding a na. Phone dam hung phone a ka nu. Chun anni family in doctor RIMS tienga thawk hai an mi phone pek chu ni ding a na. Kan chunga hin an ṭha em em, an ngaituo bek bek a doctor hai khawm an. Chu laia doctor thiem an ti ti, Doctor Romeo an ti hai khawm kha. A mi an hril dan lem chun kar khat a voi khat bak RIMS-a fe an ti a, keini kha chu ni tin deu thaw hung a ding ta. Chuong tawk chun, kohran le mipuihai ṭawngṭaina zar le, doctor tieng pang hospital tieng pang kan inthawl bek bek a. Mi pakhat chau, mi pahni chau riek ding an ti lai khan chu keini chu pali dam kan riek thei a. Khang ang khan, thung lai khawm, Pathien lunginsietna kan dawng tak zet niin kan hriet a. Mi ṭhahnem ngai tel tel thu laia, eini mi nurse thawk, Bethesda sawng laia lo zo dam a ṭhen an um chun a Meitei tieng pang khawm ni sien la, sawng laia lo zo dam an um, ka pa sawng laia a lo thawk ve hi man an um pei tak an um ngai na pei bawk a. Ka ang kha inthaw takin kan zuk mani ti chu ka zuk hril a. Chun hospital kan um sung hin Churachandpur-a ni sien la, khulai Imphal phairuom ni sien la, a mi kantu hin kan em em a. Ka sanghai hi regular deua um an na, kei hi hieng tieng naupang le naute le um kan ni leiin ralkang ang hin ka fe hlak a. A kantuhai khawm an hriet ngai naw, ka sanghai tu mani hung khawm an hriet naw. An hung kan tak pa hlak a, chuonga mumalin a lo hriet bek bek khawm kha ni ta ngai naw. Amiruokchu, ka sanghaiin an lo hriet naw, ma poi ka ti a, kawng um lam ka lo hriet bik chuong ding chu ka hriet chuong naw, amiruokchu ngainatu le mi kantu khawm a tam tak hospital tieng khawm an um a. Kut chawi neia mi hung kan hai po po chunga khawm an lawmthu kan hang hril a nih ti chu kan hril hmasa. Chun zani a mi thi chena khawm khan, khulai Imphal HYA tieng pang khawm ni sien la, nasa takin hma an mi lakpui a, a ruong hi lai chen an mi hung thak tlung pekna thua khawm, Imphal HYA ni sien la, chun Lamphel ICI Christian Ṭhalai Pawl hai khawm an chunga khawm kan lawm tak zet a nih ti chu ka la zuk hril nawk a nih. Chun hi vawisun kan nei hi ka pa lainatu hi an tam khawp el a. Mitthli khawm a suk mai ding ka hriet a. Program Srimat ICI Local Church-in ṭha tak a pa ruong inthlana ni an mi siem pekna thua Srimat ICI Local Church Committee chunga khawm lawmthu kan hung hril a. Chun vawisun hin tin rang tina mi ki ta nung tin rang khan tlan chut ni sien la, ama sungna hun an lo hmang thu hai ram kan hang ti ta, lawm um kan hang ti bek bek a nih. Hmun tin ram tina inthawk Presbytery dang dang ni sien la, mimal khawm ni sien la, hi laia hung ral pha le hung ral pha naw han tuomna puon an hung thawn, an hung pek hai po po lei khawm an lawmthu kan hril a nih. Chu el khela a dam naw inthawka mi ṭawngṭaipuitu hi an tam ti kan ti khawp el a. Mimal ni sien, kohran khawm ni sien, tam takin mi ṭawngṭaipuina lei khawm an lawmthu kan hang hril a nih. Keini a nauhai ngei khawm an, kei ka mimal ngei khawm an, ka pa ta ding hin damna ding khawm hin kan ṭawngṭai ve a. Amiruokchu tuta ṭum hin hienga thil a tlung ding amanih, a thu hril ding khawm kha hril naw rawh kan ti a, kan buotsai vawng an ta ka hril ding a ti hlak a. Nikita ka hung hril ang khan, khawm hienga hung chau pei doctor-in liver failure a ni hung ti ang khan kei le nung chu ka beisei rak ta naw a. Pathien kuoma zuk ṭawngṭai dan ding khawm hi kan vai niin ka zuk hriet a. 2025 spinal injury nei khan, a zuk pen 2024 khan a pension a. A zuk pension zo char. 2014 a pension khan. Chun hi in hi kan zuk hlu char. Kan hlu lutin lawn khawm a lawn thei ta naw a. A ke kha a zawi tawp el a nih, thunun thei ta naw. Kan bei a dawng a, khang lai khawm an nasa takin kohran a mi ṭawngṭaipui a. Khawm a hnunga hung inlang chu Lalpa in kan hang hlu chau, a pension zo chau. I mi ṭhuoi pek el chun in chang kan ta ti kha hung inlang vawng vawng a. Tun, hieng ang hin hang um nawk a, a ta dinga damna in ṭawngṭai khan. A hnunga hung inlang chu Lalpa khan kha hun 2025 a ei ṭawngṭaina dawn kha extended period a lo pek zing an ta naw ni. Tuhin chu chu ei ṭawngṭaina kha a dawn naw ni lo, aman a lo ṭhuoi nuom ta lem niin ka hriet a. Kawng khat taka ka lawm a nih ti chu ka la zuk hril ni raw se. Chun ka pa hi vawisun hang tam tak an pakna thu nin hril langin ei hang hrietin, keini huan kan ngaithlak a, ka pa hi chu kan tluk naw zie hai khawm tam tak kan hang hmu suok a. Vawisuna hi laia a chanchin ziekna in lo hmu ka ring, i hmu ka ring a hi. Iemani zat chun. Hi a nauhaiin kan thawmna ama'n a lo siem sa. Computer a nei a, ama hin. A pension hnung hin nitin office kai angin bu fak khawpin computer hin an chunga. Thil hi tai ngat ngat a. Tu khawmin a computer hi kan la check tuk dang ban naw a. Eini chun khawm ka mimal khawma ka sanghai um naw a. Ka pa hin chu iemani chu thil hi chu si chu hau awm ti hi ka lungril a um a. Zan zan han ka sanghai hin chu in lem hmu a. A edit form el khawm ni lo, ni dot in hin a lo siem a. Ka un, zani ka hung phei in ka lang ka tin. Eini ruoi ṭawng khawm inthiem lo, lawmthu hril khawm inthiem lo ding. Papa khun lawmthu hril lang ka lo ziek sien lang ka ti a. Hi ti naw khawm chu a computer hin a la um el ding chu kan hriet lo, zani zan han hmu a, saruma kan zuk zawng a ni lei khan. A nauhai khawmin a lekha ziek hai hi ti min hoi kan ti ve ni ti khawm ka la zuk hril a nih. Chun a tawpna tieng panga a kuong Imphal a inthoka kan hung ding han a, kan tupa James L. Thiek, ka pu kuong ka hung tum ding a nih a ti a, aman kuong mawi tak a pu a hung inthlana anga hung thaw hi ropui kan ti a, lawm kan ti hle a. Kan tupa hi Guwahati a um a nih a, hung khawm a tum a, ti, hung lak lo dal rak, hung flight ticket en lei khan dar 2 vel lam a ni chau kha a ni lei khan, hung lak lo dal rak a ti a, a ṭap, a ṭap a ning ta. A tuhai khawmin an ngai a ni ti kan hang tiin, an lawmna sukzuol a ni ti chu ka zuk hril thei ni sien la, lawmthu ka hung hril hai ni sien la, chanchin tin la, a nat dan hai ka hung hril hai kha bung rem rum khawm a ni khawmin a ngaidan mi lo hril tek dingin ka hung ngen a. A natna tak tuta mi ti tak hi ACL kan ta, acute chronic liver failure a nih. Ama hi a doctor pa khawmin a mawi naw zawng ni naw sien la, zu dawn ni sien la, a sukdam dan ka thiem a ti la nih. Ama hi ngam hi chu anni khawmin an la tawng naw a. Kha kha a an channa in lei taka in chan am a ni ti kha kan hmu dawk thei naw, test te thaw thei an khawp tu chu kan thaw a, kan hmu dawk naw a nih. A tawpa chu a natna khawm hi Pathienin a thup mang ning a ti ti khan keini ang kan unau kan thu tawpna a nih. Chuong chun hun kan hmang ni sien la, lawmthu hril seng lo kan nei a nih. Kan hril ṭhel pal, kan mei ṭhel pal dam um chun in mi hriethiemna ni sien la, hi a bik takin vawisun kan mak hai ni sien la, mi dang dang lawmthu hrilna ding khawm a tam a, kan hril naw hai khawm khawm kan lawm hle ni ti chu ka zuk hril sien la, tun ka nu hung suk sien la, ka nu khawmin tawite bek thil ka hril nuom a ni ti a, ka nuin hung hril sien la, ka nuin hung hril zo char a, ka pa'n a hre dik bek bek uman a mi umpui ti, Hmarveng group song han an sak rak kha a ni a, hi hi lai hi Guwahati-a operation room-a ka lut ding lai Pathien mi pawl la ni a ti a, vawisun ni chena a hre dik. A thi tawma na ti hai ang khawm khan, ka salin a zuk play pekin a hadam ri ri angin kan hang hriet a. Hi hi a hung tawp chena a hla ngai ni ti khawm chu ka la zuk hril sa. Tun ka nun a hung la sien la, a bana hmang zo a nunghak Gloria Khawlhring-in chu lai hlan ding lo lak zawng hmal ding a nih. Reverend Rosung Sinate hmingin in rengin chibai ka buk cheu. Vawisun hin kan pa a hang thi khan ka ngaituo, tin laia kan rawngbawlna thu hun dam ka ngaituo a. Zuk hril lang naw der ding ka ti le, hi huna hin ka hril naw chun hril naw sawng ding a ni a. Ama hminga inkhawmna hun khawm a um ta naw ding a ni a ka ti a. Pu Sung hi, a rawng a i bawl a dam sung ni po po a i bawl bawm tieng Pathienin a lo thawi ta. A thawi hma khan a nauhai kuoma a panghai hang them hin a kawr deu ta ti a, huoi deu la hang tlangval thar nawk lang chu aw a ta. Tlangval thar nawk la, pa, iem i thaw ding a ni chu, Pathien ram rawng ka bawl ding a ti a. Hi a tiem tak pa khawm hi gospel dar siem le hi. Dar a tir na na dar a siem. Sin i thaw hi sin po po a, sin ropui tak a nih ti hi a ti ngat ngat a. Chuleiin chun a sin thaw, Pathien ram sin a thaw hi ropui hi a ti a, a hmu siem em emin ka hriet a. Chu laia ka zuk hril nuom chu, NC Hills kan um lai, 1983, 84, 85 vel khan ama hi ram thimin voi em em a na. Ram thima hin a ngir khawmin an lak ngai naw a. Amiruokchu in voi em em a na. NC Hills kan um khan ni World Vision-a manager sin hi an inchel sa chu a. Keini chu, kha lai khan DS ei ti a, tu laia PS in ti hi. DS sin thaw le World Vision sin a thaw kawp a. DS kha kum nga kan um sung khan DS hlaw kha pakhat khawm kan lak naw a. Pawl danghaiin sin pahni kawp a na, i hlaw in hau awm in ti hlak a. A na chu DS hlaw kha cheng khat khawm kan lak naw a. World Vision-a khan hlaw a lo tam lem bawk a, kha tieng khan kan lak a, chu lai chun kan hlaw chu 400 na. Chuongchun khawsak kan hung rel a. Pathien ram rawng a lo bawl nuom dan, nuhmeihai chun hlaw, thla khata 400 hlaw kha sin pahni nei chun chu hlaw dam zuk la sa mek sien chu tiin na lungril khawm kha ei nei. Amiruokchu ama kha a nuom naw reng reng a. World Vision-a thawk kha Dimapur-a hotuhai hi an hung hlak a. Hotupa, World Vision-a thawk la Dimapur-a hin hung um rawh, manager sin hung thaw la an ta. A nuom khawp el a, a nuom deu a, amiruokchu hotuhai le Pathien, hotuhai le Pathien zara hieng ang phak ei na. Ei hotuhai hang rawn phawt la rem an ti le, ei kan ti a. Bazar sang le Kawltung khan DS ding ei indei naw ta, ei fe ding kan um a. World Vision-a a zuk inhnikna kha, ram thima rawngbawlna nei theina kha a zuk nuomna na. Ram thima rawng an va bawl hin tum ranga dam, hmun dang dang an va fe hin, ama hin hril ngai thak lo. Ar in hnuoia dam an riek hin, zana ar ekin a mi hung ek khum khawm hi ka pu chu iengkhawm a hril ngai ram ta ngai. Chuong ang khawpa ram thima inhnik chu nia. Chu, Cachar tieng kan hang fe khan, a ram thimin voi hi a um pei a, Jiribam kan tlung khan, tuhin chu Pathien a mi siena ka hriet chieng ta ta. Iem a ni i hriet chiengna ka ti le, ei fena tieng tieng hin ram thimin hnikna a la um naw a. Nuhmei pawl, thalai pawl ni sien la, kohranpui khawm missionary-a suok le, inpe le, chawmtu hi an la um naw a, ei fena tieng tieng hi ei hril hmu a. Hi dinga khu Pathien a mi lo sie li tia. Jiribam kan um hnung khan, keini min Christmas an hmang hin, veng tieng an fe hut hut hlak a, keini chu Christmas kan hmang hin, voi khat khawm kan sungkim hin kan hmang ngai naw a. Ama hi Christmas hmangin a nauhai dam a thuoiin, hmun danga hin a hmang ngat ngat hlak a. Ram thima an hnikna em em dam kha ka zuk ngaituo chun, a ropui de aw. Hmun dang danga um inlang khawm, thil hi, a DS sin ni sien, sin pahni, pahni pathum nei sien khawm, sawl a um, a harsa ti khawm a ti ngai naw de. Te nga to ṭawk ṭawk sin a thaw. Hieng ang hin ka nauhai khawm hin hung thuoi sien a va ṭha awm ka ti hlak a. Leichun ama khawm Pathien rama lo invoinahai dam hi Ṭhangtharhai pei khawm hin, in poi Pathien ram rawngbawl theia ei la um dan hi a hlu em em a, la hung hrat nawk ni lang chu chu aw, Pathien rama sin la hei thaw tak tak ding a ti dan chu ka lungril hi a suk thar em em a. Chu chu ama khawm a chanchin tlawm ding ka zuk hril ni sien la, vawisun hin ka lawm em em a, ding ka zat el. An pa hun tawp ni. Mi hung sunpui a, kan tu le te, kan u le nau, Imphal kan hung khawm khan suksawt tak tak kan nei a. Suksawthai kha Pathienin malsawmna tam tak min sien la. Vawisuna hungtuhai thilpek le thil tam tak, puon ni sien thilpek tam tak hung ṭhuoituhai po po kha Pathienin a let tam takin malsawmin vur raw seh cheu ti chu, ka hril thei tawk ka hang hril ni raw se. Hieng ni mi ropui ni thi a, thi ni a thuhrilna hun chan hi inthemna pakhat niin ka hriet a. Hadam deuin mi an thu ngai ni, tension deuin ei um a na, lungsaw em emin. Aw phur tak siin. Vawisun hi kohran committee-in, Pathienin a hmanghai khawm an um a, hmanghai sienla tiin ngai ta an um khawmin. Headquarter tienga ama khawm, office nghaktu sawt tak lo nghak ve tu ni leiin. Headquarter tienga office nghaktuhai, a hminga zawng upa nga upa deu kha an hmang ṭhang a ti tiin, kei mi ditsak a, nawk el a, pension ding ka ni ta leiin, ka chunga hla a, chu chu kei ka sel thei naw a, ka hung ngir a, lawm ka ti a. Ei hotu Reverend Rosung Sinate hi mimal tak khawmin kan pam em em a, kohran dan le dun hi a hriet hne a, chun, rorel tahai khawm ama a hriet sawt a. Chuleiin chun mimal tak khawmin innghai dan ka hmang nasa a, hriet nawhai dam, theinghil tahai dam, mi hmingin dawn a, ama hin, a lo la hriet tak a. Rorel ngai khawmin ama hin kan nghat ve em em a, ka muongpui tak a, ti nga ti e, ka rawngbawlpuihai le, ei dit zawnghai hi a vel vela ngir dan a um naw a, ama ngir ve ta se, hang hril ve se, nang ta ngir hi chu, ka lo thuok buoi tak a, kohran ta dinga ro hlu pakhat a ni ve a nih. Le Pathien thu Sam 116-na, chang 15-na tiem ka tih. A mi inthienghai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a nih. Khawvela a hlu ei ti tak chu sum hi a ni ka ring a. Sum hi mi tin hin ei ngaihlut lei hin ei dit pek pek a. Ṭhenin ei mihriem chanpuihai zawr khawm ei ring naw a. A ṭhenin ching thei to po po ching a, zawr thei po po zawr a nei khawm ei nuom a. Ei beisei tak chu iengkhawm an suoktuhai khawma sum tho a nih. A tu tu khawma, ke pahni a lawn ngaituona nei taphawt ei beisei tak chu sum a nih. Sum neka ei ngaihlut le ei ngai ropui hi um nawh ti inla a suol ka ring nawh. Chu chu ei ngaihlut tak el sum a nih a. Pathienin a ngaihlut tak ruok chu a mi inthienghai thina a nih. Thina hi ṭhenkhat ta ding chun inzakumin an hril a. A ni em emin ka hriet a, ka nu le pa an thi khawm khan kan zak em em a, mak khawp el. Thlan ṭhut kan thaw a, kan zak ta lo. Ei sunghai thi tak chu chu inzak chu lo um khawp el. Ṭhenkhat chun thina hi, hremna amanih, annawleh sietna amanih, vangduoina amanih an ruot hlak a nih. Spurgeon chun thina hi mi thienghlimhai ta ding chun thina hi hremna a ni naw a, sietna khawm a ni naw a, channa khawm a ni naw a nih. Chu nek hman chun thina chu chatuona Pathien le inpawlna dinga kawtkhar hawngtu a nih a ti a nih. Baxter chun a thi tawm, thi hmun suola um lai chun a ruolhai in chang a, Baxter hi kha deu ang an ti a. Ka dam che ban tak a ti a nih. Spurgeon chun thina hi damna ropui tak a nih. Thina hi damdawi, sukdamtu damdawi tak a nih. A sukdam chau a ni nawh, chatuona dingin damna pek a nih tiin Spurgeon chun thina hi Pathien inthawka a hmu dan a ziek a nih. Ṭhenkhat ta ding chun thina dam hi, chu chu kha ti a, iemani, Sara nang thi lem hun chu a san hi awm em ngaituo a, anni chu chu kha kha ti zawng khan em zawng a, ngaituona in vak kuol a, awm tak tak dam ei phawrh bawk a. Ana chu Pathienin thina a ti chu. A bik takin a mi inthienghai ta thina hi Pathien ngai chun hlu bek bek el a nih. Thupuong bung 21-na chun Pathien le mihriem indawr dan ding hmangai Johanin a puong a nih. Tribulation zoa, van thar le hnuoi thar, Pathienin, ei ta dinga siem, chu chu a mi hawng pek pha chun, chu huna chun Pathien le ama ringtuhai indawr dan ding chu Pathienin hmangai chu khan an puong tir a. An mit an thawk mitthli po po chu pai a ta. Tina um nawk ta naw a nih a, lungngai dam, ṭap dam khawm um nawk ta bawk naw a nih a, a ti a nih. Pathien chu an kuom um a ta, anni chu a mihai ning an ta. Tuhin chu thinain in ropui tak tak khawm nei inla, thinain mihriem chunga ro a rel a. In ropui tak tak hai khan muongna, hlimna tak tak mi pek chuong naw. Iem chen chu ei thlamuong hadam um a, ei lawm a, ana chu lawmna tak tak mi pek naw. Khawvela, ṭawngse phur khawvela, khawvela um ei ni leiin, Pathien le ei inlaichinna chu a ni ding ang tak chun a la tlung zo naw a nih. Ana chu van thar le hnuoi thara a sandamnahai ta dinga, hringhai a ta dinga, damhai a ta dinga, chanhai a ta dinga, tuorhai, a van thar le hnuoi thara chun Lalpa le inlaichinna danglam tak ei nei ta ding a nih. Chu pha chun eini chu a mihai ning ei ta. Pathien ngei chu ei Pathien ning a ta. Tuhin chu ei khawvel ei en a, inditsakna, inthliarhranna hi nasa em em el a. India ram khawm a rapthlak nasa em em el ta. Inditsakna, ringtuhai ta ding lem chun a ni te hin ditsak lo, hnam ṭha lo, zat ṭha lo, chi ṭha lo, a group ṭha lo, suknawmna ding chau, sawisak ding chau anga ngaiin ei um ta a nih. Khawvela ni mi va Pathien thutiem kha ni a hung tlung ding a na. Ana chun a ti le chun Lalpan hnuoi thar le van thar a siem a chun inlaichinna danglam ama le chun ei nei ta ding a nih. Chu huna chun ei umna ding chu nisa le thlakin a el var ngai ta naw ni a. Pathien ropuina chun a el var ta ding a nih. Khaw a khawnvar, ei khawnvar chu beramte ni tang a ta. A khawpui chu a lungphum, a foundation hai khawm lunghlu ropui tak tak a chei ni tang a ta. A kawtkhar hai khawm chu tuikep lung, lunghlu man tama siem ning a ta. Kawtthler khawm chu rangkachak inthieng ning a ta. Ni en darthlalang en tlang thei ang el hi. Chuong anga thienghlim le mawi a ni ta ding a nih. Chu hmuna chun Pathien a sandamnahai a ta dinga an hringna, an theina, hranna po po pehai chu, chu hmuna chun Pathien le an leng hmun khat ta ding a nih. Ama vek chun, tuta hnung chu mithi Lalpaa thihai chu an hamṭha, thlarau chun a nih, an insinrimnahai chu chawlsan tang an ta. An thilthawhai chun a hung zui ve ding a ni si a, a ti. A ti ka hriet a. Reverend Rosung Sinate hin a kir tai ngai tak ang khan NC Hills-a TS-in a um a. Christmas hi mani khuoa nu le pa le unau nauhai le hmang naw ding chun kan pam ta lo a. Chuong la chun Dimasa hai lai hang hmang a. Kan venga thalaihai nu Dimasa la U Rosung a rawi an hang sak. Dimasa ko an hang sak. Phaia, phaia ti hi. Hung ro, hung ro ti hla hi a sak a kan veng nu chun. Mak ka ti khawp la, Christmas maw. Hnam dang lai chu hmang a va pam lawm lawm le ka ti a. Chu taka inthawk chun ram thim inhnikna hi a tu. Keima khawm chu chu a pei ngai. An sinrimnahai chu chawlsan tang an tih. An thilthawhai chun hung zui ve ding a ni si a. Pathienin a lo invuaitir, a lo inphurtir. Kha phurrik kha vawisun ni chenin a thilthawhai chun an hung zui a. Reverend Rosung sinthaw a fena taphawt a, chanchin ṭha puong dar chu lungril chun sin a la hung thaw pei a. A fena na umna na a nuhmei a inthawk ei ngaithlak ang khan Pathienin a sina, a ṭhuoina, interview hlak sien la khawm missionary ding chun an lak naw. Ana chu promote tu dinga Pathienin a ruot a ni leiin a fena na a nungchang le a thilthaw mi ṭawng tam an nawh. Ana chu a nungchang le thilthaw a promote a nih. Vawisun ni chenin a thilthaw chun a hung zui pei a nih. Pathien zarin ama ram thim an hmang a, a thei tawp a putna lei hin ṭhalai tam takin ram thima chanchin ṭha an vak vaipui a. Ringnawtu tam takin chanchin ṭha an vak Krista a hringna an nei. Vawisun ni hin a thil-inrimna chu lo chawlsan an ta. A thilthawhai chun Reverend Rosung hi a hung zui ve an ta. Chuong ang mihai chu Pathien chun a van thar a hnuoi thara chun inlaichinna thar a siem pek a. Ama chu an Pathien ning a ta, anni lai cheng a ta, anni chu a mihai ning an tih. Chu chu le chun chuong anga Pathien ta dinga hring a, chuong anga Pathien ta dinga an hringna phumtuhai ta ding chun, Pathien ta ding chun anni thina chu a hlu bek bek el a nih. Rangkachak amanih, tangka amanih, lunghlu amanih, khawvel sum po poa ropui ei tihai nekin Pathienin chuong a mi thienghlim, a ta dinga an hringna an hratna po po petuhai thina chu Pathien ta ding chun a hlu bek bek. Nang le kei chun ei ngaihlut zawng chu ieng ang khawm ni inla, sum le pai ieng ang khawm ni ka ta. Ei nau le tehai khawm sum le pai nei hai sien la, sum le pai hau hai sien la, um thei hai sien la, ngaituo ngai naw hai sien la, ti chu ni vawng a tih. Pathien ruok chun chu chu a ti naw nih. Ama a ngaihlut tak chu a ta dinga hring a nih. Chuong ang a ta dinga hringhai chu an thi ni loin, van kawtkhar an ta ding an hawng pek chu Pathien chun a lo ngai bek bek a, anni a kuom tieng an hung pan chu an ta ding, a ta ding chun a hlu bek bek a nih. Lalpa ta dinga hringhai, a mi inthienghai thina chu Lalpa ngai chun thil hlu tak a nih. Vawisun ni hin eini rawi thina hi Pathien ngaia thil hlu tak ni phak a tih. Ni khat khawm a ta dinga inpe ngam lo dam ei ni pal chun, ei thinahai Lalpa ngai thil hlu ni phak a tih ti hi ei ngaituo, eini ei ngaituo sunzawm dingin ei nuom a nih. Van thar le hnuoi thar Lalpan a mi inthienghai ta ding chun a siem a nih a. Chutaka chun inlaichinna thar, an inlaichinna thar Pathien a siem pek chu, a mi thieng, a ta dinga hringhai chu ama mihai ning an ta. Ama chu an kuoma um a ta. Ama chu an Pathien ning a ta. Nisa le thla ngai ta naw nih. A ropuina, a thienghlimna chun chu khawpui chu a en var ding a na. Ama le chun chatuonin an hlim, an leng ta ding a nih. Chu ang taka Lalpa le lengtu ei ni a, a mi thienghlim ni a, Lalpa le ei leng hun kha thei dingin Lalpan a thu thienghlim nawn sawm. Le Pathien thucha ei ngaithlak ding ropui tak ei ngaithlak zo ta. Thlan tieng khawm an lo inzo ta a. Lung a min len thlen hawk naw ning Kristien hla thar 141-na. Sak ei tai sak zo a. Hun kha ṭawngṭaina Reverend J. Thanglun nei a ta, chuongchun hi taka hi hun ei hmang zo ding a nih. Lung a min len thlen hawk naw ning, lung ai khel ram saw, dam lai lung ai sumpui zing, hel ka ti ṭap ram. Lalpa Pathien ropui le Pathien inzau, lungngai lai le beidawng lai khawma ko hawi thei Pathien kan nei che le hming inpak lo se. Mihriem hnuoia i siemhai ta dingin vawi khat thi rawt a nih ti chu, mi lien le mi lal le mi chin, tu chunga khawm tlung hlak chu kan hotu dit tak el Reverend Rosung Sinate chunga khawm tlungin, vawisunin kohranhai, u le nau, lainahai fe khawmin, a sunna program khawm local committee-in an din ang takin, an dung ang takin hmang zo thei a, i mi ṭhuoina kut kan chunga i suklang lei khawmin lawmthu kan hril che. A ruong hi lai inthawkin kan fe suokpui ding a nih a. Pila siem a ni ang takin pastor hmangin pila kumin a um ding a nih a. A um ta naw ni leiin Lalpa, nuhmei nauhai hi nangin thlamuong la. A umna hmunhai khawm nangin hlobit la, an ruong tinhai khawm i thlarauin huolhim dingin i zangin ka ngen che. Thlamuongna dam, ṭhangpui an ngainahai po po khawm vana inthawkin inret hlak loin hi insung ta dingin Malsawm hlak ding khawmin i zangaina tharin kan ngen che a nih. Kan lawm e, i mi ṭhuoina le mi umpuinahai po po leiin lawmthu tharin kan hril che a nih. I taka inthoka kan suok hawn lamin tlawm mi umpuina hlan mawla program khawm kan pastor hmangin nangin ropuina hung chang thar dingin Sandamtu Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Isu hringna hi chu a ropui nawk tlat. Ama le ama lo insandamtu min, a thaw thei le ngaituo thei um si lo. Ama a um zing hrat a, theinghil hlau theiin. Tui pal kai laiin hung ka ta i kuoma, chi naw ro kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpan aw mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Krista a thlamuongna ei umna ding, khawvela hin ringumin ei um ta. Ei fena lampui hang chauin la khawm, thlamuongin ei um, khawvel lo hne zo ta si. Tui pal kai laiin hung ka ta i kuoma, chi naw ro kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpan aw mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Lalpa rorelna hnuoia um pohai, harsat rinumna tuok hlakhai sien khawm, thutak ringna le felna inchukin, thlamuongna sipin Zion a mawi an rem pei hlak. Tui pal kai laiin hung ka ta i kuoma, chi naw ro kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpan aw mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Hmungte ṭingṭang hlimna rihai rein, sungkuo le lengruol um nawhai sien khawm, vana tin seng lo sungkuo dang ka nei. Malin ka um naw, ama mi umpui zing hlak. Tui pal kai laiin hung ka ta i kuoma, chi naw ro kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpan aw mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Hnuoi hi voi khat na suk ning naw ka ta, tlang lien le tlang sinhai sang ning a ta, sienkhawm Lalpa zaingaina le remna, thawtlung chun kei mi fe mangsan ngai hrim hrim naw ning. Tui pal kai laiin hung ka ta i kuoma, chi naw ro kan tlan che, i hmingin ka ko ta che, en ta ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpan aw mi hril, Hallelujah, Hallelujah. Ei remchang ang peiin hmunhai rem theiin rem ei ta. Hi lai thlan hmuna hin hun tawite ei la hang hmang ding a nih. Iengkim thaw thei Lalpa Pathien chun hi ei unau thlarau hi lak a lo remti ta a. Chuleiin ei Lalpa Isu Krista zara chatuon hringna chang dinga thonawkna beiseina chu inhning lo tawpa chel tlatin a taksa hi hnuoi sunga pilvut chu pilvuta ei sie ta a nih. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm vana in kuta bawl naw, kumkhuoa um zing ding Pathien kuoma in nghet ei nei ti ei hriet si a. Pathien thutak tiemin la hei ngaithla nawk ei tih. Philippi bung 3 chang 20-na le 21-na. Eini chu van khuo le tuihai ei ni si a. Sandamtu Lal Isu Krista hung ding chu ei nghak zing a nih. Ama chun a sinthawin iengkim khawm ama thu thuin an umtir thei. Chu thaw zie ang pei chun ei tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga um dingin siem ṭha nawk a tih. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Pathien thu ei hang tiem a khan, eini chu van khuo le tuihai ei ni si a, a hei ti a nih. Van khuo le tui nina ropui tak el a mi hei pek a nih. Khuo le inzina hmun dang danga ei fe kuol a, ei lungril a nghet ngai nawh. Ei khuo le tui nina a ni naw leiin, ei in le lo umna, ei khuo le tui umna indik tak ei tlung pha chun, imu inhnik takin, ngai ṭha takin ei khawsain ei um hlak a nih. Khawvela hin buoina le harsatna tam takin tuokpui hlak inla khawm, Lalpa Isu Kristan a thisen zara, a nauhaia mi inbukna zara van khuo le tui changtu dinga mi siem hi a ropuina hlu tak zet a nih. Ama ngei chun ama taksa ropui anga um dingin vawisuna hi laia pilvuta siem, pilvuta kir nawk dinga ei lo inzal mek ta khawm hi Krista taksa ropui ang putin iengtik amani ropui takin keithoin a la um nawk ding a nih ti hi Pathien thua inthawka ei chang a nih. Ei hla siemtun, thisenin a hawng nawk, a hawng ta zalenna ram a ti a. Suol dam, natna dam, beidongna dam, lungzingna tam takin mi tlak buk sien la khawm, ei Lalpa Isu Kristan thisenin a mi hawng pek zalenna ram hmun ropui tak el chu Lalpa Isu Krista thlarau zakhamna a mi pekna zarin chu hmun chu ṭhuoi kai le ṭhuoi tlungin ei la um ding a nih ti hi Pathien thu a nih. Lalpan a thu tawi te ei hril ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Tuhin Krista ei unau Reverend Rosung Sinate hi Lalpan thonawkna a ruot hun a tlung pha a thonawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Iengkim thaw thei kan Lalpa le kan Pathien, Pathien hring zing, misuol hring tlak lo bohmang kan ni lai zing khawmin hmangaina chawi lova i hmangaihai kan ni a. Pathien hring nauhaia mi inbukin i lunginsietna le thutakin i mi ṭhuoi a, kan lawm ngawt el, i kuoma lawmthu kan hril che. Kohran a maksanhai khawm Lalpa, hma tieng kan ngaituo chun, aw Lalpa, i ram thil khawm ni sien la kan thlaphang le inthawt rup anga kan inngaina khawm a um a nih. Chuong po po khawm chu i thilthawtheina nangman mi hliek la, Kan rengin hmangaina kuta Thlaraua mi ṭhuoi thar dingin kan ngen che. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le chenchilna ditum tak le thlamuongna ropui tak el chu tuta inthawka chatuon chenin a kohranhai kuoma tharin hung tlung pei raw se. Amen. Amen. Khang khan ei hun ei hmang zo a nih.